قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم, аявлу дин къардашлар ва дин къызардашларым. Аллагьу Таала уьстюбюзге гелип турагъан, шу Рамазан айны ичинде этип турагъан намазларыбызны да, оразаларыбызны да Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Гьар гече охугъан Къуранларыбызны Аллагь къабул этсин, ибадатларыбызны Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Гьар бир яхшы муратларыбызны Аллагь етишмеге Аллагь насип этсин. Къардашлар, гьали бизин уьстюбюзге гелип турагъан ай Рамазан ай. Гьар йыл Рамазан ай болгъан заманда халкъ закатны, сагьны чыгъарагъан кюю бола. Адамны малы, байлыгъы болгъандан сонг да закатны, сагьны чыгъармагъа да борч бола, ондан къутулмай бирев де. Закат, сагьны бермеге борч болгъандан сонг, шо закат, сагьны кимге, нечик адамгъа бермеге борчлу, не тарыкъ, шариатда шоланы гьакъында не деп айта, ярлылар, пакъырлар, мискинлер кимдир, нечик адамдыр, шону да билмеге борч. Мисал учун, гьар йыл байрам, гече байрам болгъан заманда биз байрам сагьны чыгъарабыз. Бизге шону чыгъарма борчлу болагъан йимик, шо байрам сагьны нечик адамгъа, кимге берме тарыкъ, шону да билмеге борчлу бола. Шо саялы, къардашлар, бугюн ваъза-насигьатым, Аллагь буюрса, пакъырлар, мискинлер кимдир, шуланы гьакъындан болажакъ. Оланы гьакъында Аллагьу Таала Къуранда эсгере туруп айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل. صدق الله العظيم. Къуранда Аллагьу Таала айта: гьакъ кюйде садагъаны, ай, закат, сагьны бермеге тийишли адамлар биринчи пакъырлар, дей. Сонг мискинлер, сонг закат, сагьны ойлашмеге деп айтып, бойнуна алып айланагъан адамлагъа да, эгер де межитде шолагъа гьакъ зат берилмей буса, оьзлери этген иш саялы, шо закат, сагьны ойлашагъан адамлагъа, яда буса янгы ислам динге гирген адамлагъа, шоланы юрегинде ислам динге сююв болсун учун, юреги исинсин учун, ислам динге дагъы да ювукъ болсун учун, шолай янгы динге гирген адамлагъа да закат, сагь бериледир. وفي الرقاب, дагъы да закат, сагь бериле, къардашлар, оьзюню нафсын бийинден сатып алмагъа айланагъан къулгъа. Мисал учун, бий айта къулуна: «Эгер де сен магъа 100 000 манат берсенг, мен сени къулдан азат этемен, ай, къулдан освободить этемен», — деп айта. Шулай оьзюню нафсын бийинден сатып алмагъа айланагъан къулгъа да закат, сагь бериледир. Бизин заманда бу ёкъ буса да. والغارمين, дагъы да закат, сагь бериле борчгъа гирген адамлагъа. Муну гьакъындан да бираз эсгережекмен. وفي سبيل الله وابن السبيل, еттинчи ва сегизинчи категория, шу закат, сагь берилмеге тийишли болагъан сапаргъа, ёлгъа чыкъгъан сапарчы. Уьюне къайтмагъа акъчасы ёкъ, акъчасы битген, возможности ёкъ. Шо уьюне къайтмагъа онгайлыкъ, возможность болсун учун, уьюне къайтсын учун, шо гьажатлы гьалы болгъан сонг, шогъар да беригиз деп айта. Ва къазаватгъа, ислам динни уьйретмеге чыкъгъан къазаватчылагъа да закат, сагьны берсин деп айтып эсгерген. Къуранда Аллагьу Таала закатны бермеге тийишли болгъан адамлардан сегиз тюрлю адамны эсгерди, къардашлар. Шу сегиз де адамланы арасында бизин заманда лап да кёп ёлугъагъан пакъырлар олай кёп де болмай, къардашлар. Къардашлар, айрокъда мискинлер ва борчгъа гирген адамлардыр. Пакъырлар деп айтылып къалса да, бизде олай кёп тюгюл, мискинлер кёбюсю, къардашлар, бизде закат тиеген адам. Аллагьу Таала шуланы эсгерди. Гьали сиз магъа сорама боларсыз, къардашлар, гьей, пакъырлагъа закат берсин деп айта, мискинлеге закат берсин деп айта Къуранда. Пакъырны, мискинни биз нечик айырайыкъ деп айта. Пакъырлар экиге бёлюне, къардашлар. Эки тюрлю категория бола пакъыр деп айтагъанда. Биринчиси, шо пакъырланы категориясына гирегенлер, биринчиси, пакъыр олай адамдыр. Оьзюню шу деп айтагъан бир гьеч малы ёкъ. Мисал учун, адам яшап тура. Уью де бар, яшаву да бар, мал-матагьы да бар, маишаты да бар, байлыгъы, машини, бары да заты бар. О ойлашмайгъан кюйде бирден хантавсуз адам оьлюп къала. Адамны уью яллап къала. Оьзюню хантавлугъундан болсун, яда башгъа адамны хантавлугъундан болсун, уью, тюрлю-тюрлю причиналар болмагъа да бола. Адам уью яллап къала, электропроводкадан болуп, яда буса оьзюню уьюне яшы тынглавсуз болмакълыгъындан, яшны чачывлугъундан, яш уьюне гирип, яда арагъына гирип, биченни аракъ бар ерге гирип, яллатып къоя, къардашлар. Яда буса бир душман яшны зулму этмеге сююп, гечемде яллатмагъа бола. Шулай уью, малы, мюлкю яллагъан адамдыр, къардашлар, шо пакъыр, мискин адам. Лап да бек гьарлы, бек гьажатлы, биринчи садагъаны берме тюшген заманда, оьзлеге биринчи закатны, сагьны берме тийишли болгъан адам шулай адамлардыр, къардашлар. Яда буса, гьали гёрюп турасыз, болуп турагъан чакъларында, оползень болуп адамны уьйлери палчыкъны, топуракъ тюбюне къала. Яда оьзен ягъаларда, тавларда гючлю кюйде янгурлар явуп, яда гючлю кюйде ташгъын гелип, адам уьйлерин алып гетип къоя. Уьйлери, бары да заты, малы-мюлкю бары да бузула, къардашлар. Шулай адамлагъа закат, сагь берме биринчи тийишли адамлардыр. Шу пакъырлар арасында лап да осал, лап да бек бузукъ адамдыр, оьзюне закат тийишли бермеге тийишли болгъан. Шулай адамлагъа, къардашлар, закат, сагь бериле, эгер де шулагъа гьукумат янындан гёрсетилеген кёмек зат болмаса. Тек гьалиги заманда, къардашлар, кёмек этсе де, йырларына гетип кёмек эте. Шулай кёмек этгинчеге къарамайлы, шулай къыйынлыкъгъа тюшген адамлар бар буса, шолагъа закат, сагь бермеге гёрсете. Мисал учун, Яхсайда ишлейген заманда Уллубий авул деп айтагъан бир юртгъа баргъан эдим, къардашлар. Биревню уью яллап, шулай бир хатар балагь болуп къалса, юртдагъы бары халкъ жыйылмагъа жыйылып, бир айны ичинде шо адамгъа янгы уьйлер этип береген кюй бола. Шулай болса, дагъы да баракат да бола, татывлукъ да бола, къардашлар. Шо адам, яш адамгъа къарамайлы, биревлер эсине геле, закат, сагьны бермек учун обязательно къарт адам болма герек, авруйгъан адам болма герек, инвалид болма герек, тёшекде ятгъан адам болма тарыкъ деп айтып ойлаша. Ёкъ, къардашлар. Закат, сагьны бермек учун обязательно тюгюл инвалид болуп, сакъат болуп, коляскада олтурма яда тёшекде ятма. Яш буса да, жагьил адам буса да, шулай къыйынлыкъ гьалгъа тюшген заманда аякъ уьстге турмагъа кёмек болсун учун, шо ишлеп бола буса да, шогъар кёмек этмеге тийишли бола. Шолай адамлагъа закат берсе, сагьны берсе, закатдан да, сагьдан да къутула. Гьали бизин арабызда кёп, относительно кёп болагъан случайлар гьакъында бир мисал гелтирейим. Булай затда, къардашлар, бир яшавда болагъан мисаллар да гелтирмесе, англама къыйын масъала бу. Мисал учун, янгы къошулгъан адамлар бар. Янгы къошулгъан, къатынны алгъан, бир арасында гиччи-гиччи яшлары бар, 2-3 яшындан. Эри ишлей, акъчасын алып геле, гюнден гюнге гелип болагъан кюйде харжы затны болдурта, нечик де гьарам малгъа етишдирип, шулай яшап турагъан ожакълар бола. Бирден хабарсыз уьйню башын тутуп турагъан адам оьлюп къала. Яда буса къыргъа, йыракъгъа ишлеме баргъан заманда бирев намартлыкъ этип, ону бичакъны, тюбекни яда башгъа оьзю ёлунда оьлтюрюп къоя. Гьали сиз оьзюгюз де гёргенсиз, юртда да болма да болду шолай. Ишлеме баргъан заманда адамны оьлтюрюп къоя. Оьлген заманда ону артында къатыны къала, къызлары къала, яшлары бола, къардашлар. Гьали болгъунча акъча алып гелип турагъан адамдан къыркъыла, харждан, акъчадан къыркъыла. Шулай гезик, шулай случай болгъан заманда кёп гьалда булай адамлагъа да кёп де кёмек де зат да болмай гьукуматда, эгер гьукумат ишлей де ишлемей буса. Шулай адамлагъа, шу къатынгъа да, шону яшларына да пакъыр адам, ярлы адам деп айтып, закат, сагь бериле. Шону артында къалгъан яшлагъа яшаву къыйын болмакъ саялы пакъыр яшлар деп айтып закат, сагь бере, амма етим деп айтып закат, сагь берилмей, къардашлар. Неге деп айтып сорасагъыз, Къуранда Аллагьу Таала эсгереген заманда етимлеге закат, сагь беригиз деп айтып эсгермеди. Къуранда Аллагьу Таала эсгереген заманда закат, сагьны пакъыр адамлагъа, осал адамлагъа, гючю ёкъ адамлагъа беригиз деп айтып эсгерди Аллагьу Таала. Кёбюсю гьалда шу пакъырлар, атасы, анасы оьлген етим яшлар пакъыр болагъан саялы, шоланы гючю заты болмайгъан саялы, шу етимлеге деп айтып закат берилип къала. Тек берилеген заманда ярлы адамгъа деп айтып бериле, къардашлар. Неге деп айтып сорасагъыз, Етим, сонг бай болагъан кюйлер де бола. Бай атадан, бай анадан тува, яш оьсюп тура, бирден хандан хабарсыз атасы, анасы оьлюп къала. Атасы, анасы огъар кёп байлыкъны къоя, къардашлар. Гьали шогъар байлыгъы бар да туруп, ол атасы да оьлген, анасы да оьлген, шо етим деп айтып, шогъар закат сагьны берсе, закат сагь болмай, къардашлар. Бу бек тергев бермеге тарыкъ масъала. Неге деп айтсагъыз, гьар йыл бары да бусурмангъа, гючю чатагъан бусурмангъа байрам сагьны бермеге борчлу бола. Сиз шо байрам сагьны береген заманда тийишли ерине бермесегиз, сиз борчдан Аллагьны алдында къутулмайсыз. Гьали башлап мен сизге эсгердим, пакъыр адамлар экиге бёлюне, биринчи категорияны эсгердим. Гьали экинчи категорияны эсгерейим, пакъырлар кимдир экинчи категориясы? Бу пакъырланы экинчи категориясы олай адамлардыр. Оьзлени ятмагъа, турма ери де бар, ашамагъа, ичме суву да бар, гиймеге опурагъы, аякъ гийими де бар. Тек бар буса да, гьар гюнге етишмей. Мисал учун, адам гьар гюнюне лап да биринчи оьзюне тарыкълы затланы аламан деп айтып акъча харжлай буса, гьар гюнюне 100 манат чыгъа буса, шо уьйню есиси къазана, мисал учун, 20 манат, 30 манат, 40 манат къазана. Шулай адамгъа пакъыр деп айта, къардашлар. Шулай адамлар да бизде Дагъыстанда бираз кёп аз. Ёкъ деп айтса да ярай. Шулай бек бузукъ, уьйлери де ёкъ, яда шулай бек бузукъ пакъыр адамлар, давлар, питнелер бар ерлерде, мисал учун, Сирияда болуп, яда Бирма деп айтагъан ерде болуп, давлар, къалбагъар бар ерлерде бола, къардашлар, шулай бек бузукъ адамлар. Амма бизде Дагъыстанда мискин деп айтагъан адамлар кёп. Оьзюгюз ойлашып къарагъыз, ондагъы ярлыланы, биздеги ярлыланы урушдурагъан заманда биздеги ярлылар хыйлы къолай. Гьали мискин деп айтагъан адам нечик адам деп айтып сорав берсегиз, къардашлар, о гьакъда китапларда булай айта: эгер де инсан бир гюнюне лап да биринчи тарыкълы затланы алмакъ учун 100 манат харжлай буса, шо ожакъны башын тутгъан адам 70-80 манатны къазана. Ай, бек бу зат да ёкъ. Шулай адамлагъа мискинлер деп айтыла, къардашлар. Гьали мен сизге айтаман, къардашлар, прожиточный минимум не затдыр, инсангъа лап да биринчи тарыкълы зат не затдыр деп айтып айтаман. Гьали сиз магъа сорав бермеге боласыз. Инсангъа яшавлукъ этмек учун лап да биринчи тарыкълы затлар не затдыр деп айтып сорама боласыз. Ай, прожиточный минимум деген сёзню биз нечик англайбыз, Ислам гьажи, деп айтып сорама боласыз. Гьали шариат китапларда о гьакъда булай айта. Оьзюгюз де ойлашып да къарагъыз, инсангъа яшамакъ учун лап да биринчи тарыкъ зат турмагъа уьй тарыкъ. Лап да гиччи буса да инсангъа турмагъа уьй тарыкъ. Уьй болмаса, инсан къырда туруп яшавлукъ этип болмай. Сувукъ бола, исси бола деп айтагъанлай, адам савлугъу затына бек зарал бола, эгер де инсангъа турмагъа уьй зат болмаса. Гиччи буса да адамгъа турмагъа уьй болма тарыкъ. Пакъырлыкъдан чыкъмакъ учун. Сонг уьй болгъан булан болмай, къардашлар, о уьйню сакъламакъ тарыкъ. Сынагъаны бола, бузулагъаны бола. Адамлар арасында, халкъ арада яшагъандан сонг, лап да минимальный, йылда бир керен сама тамланы акъ чабып, полларына краска этип, бир-эки краска сама алар чакъы, шулай расходлар да бола. Онундан да болмай, къардашлар, битмей. Инсан яшагъандан сонг уьйню ичинде, бир ожакъда бир яллайгъан газ печи сама болма тарыкъ. Къышда оьзюгюз ойлашып къарагъыз, уьйню ичинде газ да ёкъ буса, кёмюр де ёкъ буса, агъач да ёкъ буса, исси этмеге бир зат да ёкъ буса, уьшюп барагъан уьйню ичинде адам яшап болмай. Минимальный адамгъа бир яллайгъан бир газ печ яда ток печ, газ печ яда ток печ болма герек. Адамны уьюн исси этеген кюйде бир, къышы, язы булан гюнде бир керен сама ашама болагъан кюйде, аш этмеге болагъан кюйде газ печи сама болма герек. Муну булан да битип де къалмай, къардашлар. Адамгъа гьар гюн сама ашамакъ тарыкъ. А минимальный адам гюнде бир керен сама ашамакъ тарыкъ, огъар да харж да чыгъа. Адам яшагъандан сонг да, яшлар кёп буса, уланлар айрыча турагъан бир уьй болма герек, къызлар айрыча турагъан бир уьй болма герек. Бир эки-уьч комнатасындан бир уьй сама нечик де болма герек адам бир ожакъда. Адам яшагъандан сонг яшлары бола, яшлары опуракълар да алмакъ тарыкъ бола. Яшларын охумагъа деп айтып, лап да минимальный тетрадь, ручка сама акъча сама болма тарыкъ, къардашлар. Шу бары да затны лап да минимальный бир-бирине къысып, тартып, созуп, лап да эконом этген заманда гьар адамны ожакъда башына, гьар адамгъа бир 6000 манат сама тиймесе, къардашлар, бир айны ичинде яшамагъа болмай. Лап да бек къысгъан заманда, лап да аз этген заманда бир 6000 манат сама тийме тарыкъ. Инсанны башына 6000 манат тие буса, къардашлар, шу приблизительно айтаман, къардашлар, бу точно гесип айтмагъа да бираз къыйын масъала. Эгер де инсанны, гьар адам башына бир 6000 манат сама тиймей буса, сиз шолай адам, шолай ожакъны гёрсегиз, олар шо адам пакъыр адам, шогъар закатны яда сагьны бермеге ярай деп айтып, шогъар закатны, сагьны берсегиз, иншаллагь, Аллагьны алдында борчдан къутулажакъсыз. Эгер де шу 6000 манат сама тие буса гьар адамны, ожакъдагъы адам башына, иншаллагь, шо адам пакъыр болмас, шо адамгъа оьзлери, башгъалар да байрам сагьны бермеге тийишли. Гьали дагъы да булай случайлар бола, къардашлар. Адам яшай, айына 11 000 манат яда 12 000 манат ала. Адам авруйгъан адам, савлугъу да ёкъ. Оьзю янгыз дарманлагъа 7000, 8000 манат гете. Дарманлагъа гетген акъчаланы тайдыргъан заманда оьзюне гюнлюкге, айлыкъгъа яшамагъа бир 3000-4000 манат къала. Шулай адамлагъа да закат сагьны бермеге борчдур. Эгер де шону сакъламагъа борчлу болгъан эри яда уланы ёкъ буса. Эгер де шолай адамны уланы бар буса, эри бар буса, уланы яда эри шолай адамланы сакъламагъа борчлудур. Гьали закат сагьны алагъан адамлар нечик адамлар болма герек? Закат сагьны алагъан адам болма тарыкъ бусурман адам. Капир адамгъа, гавур адамгъа закат сагь бермек булан инсан закатдан, сагьдан къутулмай, борч гьакъдан къутулмайды. О закат сагьны алагъан заманда о сен берген акъчаны гьалал ёлда харжлайгъан адам болма тарыкъ бола, къардашлар. Закат сагьны алагъан адам пасыкъ адам болса да, иманы, дини осал адам болса да, эгер де шо акъчаны алгъан заманда, сагьны акъчасы, закат акъчаны алгъан заманда, шо акъчаны гьарам ёлда харжламай буса, ол пасыкъдыр, пасыкъ болуп къалса да, къардашлар, шогъар закат сагьны бермеге ярай. Амма нечакъы бек ярлы болса да, нечакъы бек гьарли, бек гьажатлы адам болса да, сен берген акъчаны шо сигаретге, яда ичкиге, яда буса бурнуна салагъан, авзуна салагъан шо насвай деп айтып, сунуп деп айтып, яда башгъа оьзге гьарам затгъа харжлай буса, нечакъы ярлы адам болса да, къардашлар, огъар закат сагь тийилмей. Неге деп айтып сорасагъыз, о закатны, сагьны о адам гьарам ёлгъа харжлайгъан саялы. Эгер де сорав бермеге боласыз, ярлы ожакълар, закат да, сагь да тиймеге тийишли. Тек уьйню башын тутгъан адам иче, яда тарта, яда автоматлагъа барып ойнай, акъчаны пуч эте. Шолай болгъан сонг не этме тарыкъ деп айтып. Шулай ишлер болгъан заманда, къардашлар, уьйню башын тутгъан адам иче деп айтып, къатыны, яшларыны гюнагьы да ёкъ. Шо ожакъны лап да инанагъан, аркъа таянагъан бир адам бар буса, шо адамгъа берип шо акъчаны тапшурасан. Яда шону агъасы, иниси болсун, яда буса шо гишини къатыны болсун, муна да закатны, сагьны акъчасы сагъа, сизге биринчи тарыкъ затгъа, ашгъа, сувгъа, башгъа оьзге борчугъузгъа шуну берерсиз деп айтып, бир инамлы адамгъа бере. Эгер де шо къатынына бермек булан эри шону къоркъутуп токъалар деп айтып эсине геле буса, эри шону чыгъарып алар деп айтып эсине геле буса, шо закатны, сагьны береген адам оьзю шолагъа тарыкъ затны шо закат, сагьны акъчасындан сатып алып, оьзю шо етим ожакъгъа бере. Аслу мурат мунда, къардашлар, берген акъча гьарам ёлда гетмей, шолар тарыкъ ерине гетеген кюйде шону гьайын этмекдир. Къысгъача, къардашлар, пакъырлар, мискинлер деп айтып, шу кюйде айтмагъа бола. Дагъы да бу закатны, сагьны бермеге ярай илму охуйгъан ерлеге. Гьали шариат китапларда айта, илму охуйгъан ерлер не ерде? Шариат, фикъгь охуй буса, Мугьаммад алайгьиссалам гьадислерин охуй буса, гьадислерине байлавлу болгъан мусталагьул гьадис деп бар, токъташгъан, токъташмагъан гьадисни изучать этеген, шолай илмулар болсун, яда грамматика илмулар болсун, айрокъда бек тергев бере тарикъат илмулар уьйретеген ерлеге. Неге, тарикъат илмулар уьйретеген ерлер адамны тарбиялай, воспитывать эте. Бусурман адам нечик болма тарыкъ, оьзюн нечик тутма тарыкъ, шу затгъа уьйретеген илмудур, къардашлар, бу тарикъат илму. Шулай илмулар уьйретеген мадрасалар, затлар бар буса, закат болсун, сагь болсун, шолай ерлеге берсе, инсан борчундан къутулар деп айта. Айрокъда бизде бу Буйнакскда шагьарда Арслан Далан мадрасасында шолай ерлеге закаты бар адамлагъа сагьны, затны шолай ерлеге бермеге ярай, къардашлар. Юртда буса, юртдагъылар бола туруп юртда берер. Амма башгъа шагьардагъылар, затлар, шулай илму бар мажлислеге, мадрасалагъа, шулай ерлеге берсе, закатдан, сагьдан къутулар. Сонг дагъы да закат сагьны бермеге ярай, къардашлар, алда эсгерип де къалдым, борчгъа гирген адам. Эгер де борчгъа гирген адам гьалал ёлда борчгъа гирген буса, гьарам ёлда борчгъа гирген адамгъа закат сагь берилмей, эгер де тавба этип тюгюл эсе. Мисал учун, адам гьаракъы ала, яда сигарет ала, тюкенлеге борчгъа гире, олар сен борчгъа гирген деп айтып, огъар закат сагь берилмей. Неге тюгюл эсе, шо гьарам ёлда шону харжлады. Олар инсан, тавба да этемен, бугюнден башлап дагъы сигарет де тартмажакъман, дагъы ичкини де ичмежекмен, шу автоматларда ойнамажакъман деп тавба этип, гьар гюню пашман болса, шо заман шо борчлу адамгъа да борч бермеге ярай. Гьали борчлу адамлар уьч категориягъа бёлюне, къардашлар. Оьзю саялы, оьзюню къатыны, ожагъы саялы борчгъа гирген адам бир. Экинчиси, башгъа ят адам саялы борчгъа гире. Мисал учун, къурдашы саялы. Къурдашы борчгъа гирген, къурдашына айта: «Ола, сен борчгъа гиргенсен, биз негьакъ къурдаш болгъанбызмы? Сени борчунгну мен беремен», — деп айтып, къурдашыны борчун алып, бирев саялы борчгъа гире. Шулай адамгъа да ярай борчгъа бермеге, закат сагьны бермеге, къардашлар. Дагъы да борчгъа гирген адамлар жамаатны пайдасы учун борчгъа гирген. Мисал учун, кёпюрлени онгара, ёлланы онгара, сувланы онгара, мадрасалар ишлей, яда межитлени онгара. Шу жамаатгъа пайдалы болагъан ишлени боюна алып ишлеп турагъан адам, эгер де шу адам борчгъа гирип къалса, шолай адамгъа да закатны сагьны бермеге ярайдыр, къардашлар. Шу закат сагь деп айтагъан масъала, къардашлар, бек тергев бермеге тийишли болагъан масъаладыр. О саялгъа жума гюн, бугюн айрокъда, Аллагь буюрса, жума намаздан сонг шунда вакиллер де къалсын, охугъанлар да къалсын. Шунда сизге де тилевюм бар. Къыргъа чыкъгъан заманда олар списокда тийишли, бай адамлар, тийишли тюгюл адамлар язгъан деп айтып, шу хабар зат болмасын учун, сизге тилевюм, къардашлар, къырда сёйлемейик. Жумадан сонг шу межитде къалыгъыз, списокну янгыртажакъбыз. Шо списокну тийишли тюгюл адамлар бар буса, шоланы тайдыражакъбыз. Янгы эсгерме тарыкъ адамлар бар буса, шоланы атларын язажакъбыз. И айны ахыры болгъан заманда байрам сагьны кимге бермеге тийишли экенин билмей бусагъыз, сизге билмеге тийиш болсун учун, Илму Тажи, шону Илму Тажиге де тапшураман. Гьар межитге шо списокланы атларын язып салажакъ. Билмеген адамлар бар буса, шо списокгъа къарап байрам сагьыбызны берерсиз. Шуну булан насигьатымны битиремен. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.